Uy! Cute! Cute! Dalawa pang mic. Oh. Cute, cute. Oh, may charger. Uy! Cute, cute. Try natin. Isa ng on-off nito. DF card, charger. Ito, on. Uy! Working! Ito. Ano to? On. Uy! Working. Dito na. Hello. Hello, mic test. Hello, mic test. Hello, hello. Hello, mic test. Okay, yung isang mic. Patayin natin. Patayin naman natin yung isa. Ang cutie. Cutie ba? Uy. Working din. Hello. Hello, mic test. Hello, hello. Hello, mic test. Hello. Hello. Cute. Uy. Pwede na. Pwede. Kay bilis namang mga laho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kasap mata. Okay, magaling. Hinay-hinayan ako ba? Bigla na lang nawala. Daig mo pa